Di perjalanan, di perjalanan, di perjalanan. Oh, sini. Maksud saya itu membutuhkan, membutuhkan, mem. Yang butuh, Mam. Mau ke mana? Mam butuh. Mam butuh caplok alu. Pokoknya iya, kok. Perwakilan dari apa adané leluh. Oke, lo. Oh, ya, nak luh. Nak luh palsu lah. Sing. Nak luh mesti terang gitu, Pak. Tanya aja. Luar biasa. Ini disulap menjadi panggung yang megah. Semoga tahun-tahun berikutnya acara lebih meriah, lebih meriah. Mendapat perhatian dari nasional, bahkan dari internasional. Kemudian ini di Dawan ini sudah tertata rapi. Hah? Iya. Iya. Iya, sangit. Biar di tengah. Pesu jani. Ya. Pesu jani buat di sisi mara, matakon pesu jani. Mun di tengah mara nak pesuang jani, magimah bunyi makirim pesuang. Di tiga yang pesu. Liga pesu buat di sisi langsung kan. Oh, sadar. Saya mau gambaran ya. Oh, yang mau di tengah ya. Kok bocor yang mau gambaran sih? Sing gagan, sing gagan, ya. Para dina uling désa. Uling désa. Nang kajong disembung terus, nyanak teka di pasé apa tadi periang tuh mangkuan tangin. Oh, bangkung, punyan jago, punyan tiing, punyan telur, bet terus jalan. Uling negak onda, dadi negak jaran. Pokoknya tuh peteng-peteng nih, Engkén. Maro sore jam 4 tuh. Oh. Oh, munyi jret, nong, jret, nong, jret. Jadi tumben ke kota ini. Nyanyi, nyanyian alam ada nggak tuh, Mas? Jret, jret, nong. Sing jret, nong. Sing. Apa? Nong, jret, nong. Wah. Waduh, waduh. Nah, waduh. Pokoknya. Mara yang teko, mara. Hah? Mara. Langsung takut. Yang oren. Atau bawa mumpung nih orang mara teko. Mara teko. Tinggalnya bawa jam 6 bawa kumpul dini. Ada jam 7. Ni jam kuda, ni jam setengah lewat, ni mara pesu, kan ya undukan. Lambat, lambat. Tawang cang ni lambat, yang tunian kan sing lambat. Hah? Beli malu, malu nang nang geni. Oh. Cang durenan. Oh, betul. Cang, cang lambat. Yang cang durenan. Yang cang maluan, cang beli lambat. Gitu. Monggo kan. Ayo, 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 ayo. Cang alih setrum prai sih. Setrum bungutnya, Bang. Aduh, nyi mau terlambat, ini bisa terlambat. Tidak ada masalah, mau camat, tidak ada masalah, betul, Cang. Masalahnya apa? Ini nggak cacang. Iya. Ada masalah, Cang. Iya, Bu. Cang. Cang ngaba Honda mai. Oh. Ngaba Honda. Yén negak Honda, yén ngaba pat, cang Honda. Aduh, ada ngomong beripit. Cang kondangan mesaut kok langsung ngerawat. Oh, Honda. Ngaba Honda. Tidak. Harus sabar nih, harus sabar. Itu kan main anu, nyemak Honda. Benar. Ngaba Honda. Ah, Honda apa? Negak Honda. Negak Honda. Bin ngaba Honda, bin banget ngaba Honda. Negak Honda. Honda. Honda apa? Honda Yamaha. Honda Yamaha. Honda Yamaha. Eh, Balang Sangit. Yén Honda, Honda Supra, Vario, apa Super Cub. Apa? Honda, Honda Vario, Vario. Hah? Honda Vario. Honda Vario. Bong orang ngajak main Rio. Vario, Vario. Oh, bong orang, Vario, Vario, Vario. Saya mau nampak. Rauh cang gelo-gelo ngomong cang ini. Kang Ilé. Oleh panitia ngayah anget, kan? Emang. Setung masih. Oh, onan Pak Rio, bunyi main. Pak Rio. Onan Pak Rio Scoopy. Pak Rio Scoopy. Masalahnya apa? Di, anu kan baru menjalan, bro. Menjalan. Menjalan. Kata di perjalan, di perjalan, di perjalan, di perjalan. Nah, ini ngomong itu aneh sih, ngomong. Ada apa sih, ningal? Ngomong, ngomong. Di perjalanan. Di perjalanan. Oh. Telah lengitnya. Apa tuh? Telah lengit. Di jalan, di jalan telah lengis. Ah, di jalan telah. Di tangki ya. Kajan, kajan, kajan. Mana buka tangki, itu telah lengitnya. Jadi jalan telah lengit, buyar lengitnya. Apa sih, kawan? Sing beliang lengis, beliang lengis. Lah, lengitnya kepada tanah. Sing ada dagang lengis, dadang. Dadang. Uli ijo dadang. Uli samping, katanya. Ya, ini sok kopi. Jadi, ini kan ada. Samping, di samping. Eh, bangkén dongkang. Kejar mula dadang, mula uli samping. Uli di jauh nak nanak. Yang uli duri nak nanak si dongko ya. Yang uli malu. Gedang. Yang uli bedak. Yun. Apa sing kawan? Sabar, sabar, sabar. Benci kerauhannya. Asam urat mondor. Bawa itu. Nanan mondor. Nanan. Sing dia lengis. Dia lengis, nyet, nyet. Anu main ayam ya. Oh, di Pertamina. Ada sing Pertamina itu. Oh, Pertamina. Di semua ada sing Pertamina. Oh, Pertamini. Aing, di sisi jalan ada di warung bilang gitu. Oh, di warung. Hah? Udah liter. Apa? Motor. Beli lengis, beli lengis udah liter. Beli tereng. Sabar. Beli tereng, Ceng. Sing beli tereng, engken. Pada bucung. Tereng, apa aja nih bucung? Eh, jelema, jelema. Bucung tuh 2 liter satu botol. 2 liter, 2 liter. Oh, duang bucung berarti 2 liter. 2 liter. 2 liter, ya. 2 liter. Jangan lengit, jangan, ada jangan lengit, motor. Uyak lengit. Ih, mau uyak, mau uyak lengit. Adi bisa mau uyak. Tangki katen buka. Buka, buka, buka. Buka. Buka tutup tangki. Buka tangki. Jemak botol misi bensin. Yo. Pada kacang hidupmu, Onda. Nu bena liter, nu bena liter. Jemak botol misi lengis, beriokan di bungut ini. Edek, edek, edek. Ai. Itu encahan nak muda. Bo misi lengis. Bo misi lengis, baru hidup, Onda. Eh. Tekeping malu tangkine. Nah. Ya, ya. Kok tetap tangki marah, tak sing hidup kamu, Onda. Sing. Engken. Sadele tutup malu. Apa? Sadele tutup malu. Sadel? Ah. Misi sing sadel. Eh, ini motor apa sing misi sadel? Engken. Udah aja negakin. Ulah, ulah, misi, misi. Oh, obat Pak Rio nyan. Misi, misi, misi sadel. Tutupan sadelne. Tutup sadel, mara dan konten no. Kontak kuncine. Kontak kunci ya, mara itu apa? Ngen, ngen. Asam gigine. Eh, Pak Rio, misi gigi. Nanti gigine asam. Ada ya mau di gunung saja, Scoopy misi gigi. Ucap, ucap. Jangan sing nyak masuk. Majalan kan, terang, majalan ngelot-ngelotan. Ah. Anda pi bringkit. Bringkit. Hah? Anda pi bringkit. Tomo. Di bringkit yang kan menang anu, menang. Menang apa kalah? Yang menang kalah. Menang gitu, Haji, menang. Anda di bringkit menang kau ya. Oh. Anda di bringkit nih kau menang kau. Mui biang tuh. Neng ngelot kan kau hubung. Ngelot kau hubung. Kau hubung. Coba di hubung, cang sing nawang ada rahasia di hubung. Di hubung? Apa? Ada rahasia? Sing tawang. Ini kan di, kan di menang kau. Menang kau. Neng londo kan kau hubung. Stop ini. Di jauh, di hubung. Eh? Cang di Berintik benang kamu. Ini ngelontok menghubung, begitu dihubung saking nawang atau rahasia. Aduh, kén. Terus, ini lengkap. Apa, eh? SIM apa? SIM lengkap apa? STNK? Lengkap. Ini melem. Apa? Ini melem. Aing sanggup. Adi melem sing maro. Ini melem ke tempat aing sanggup. Ini ngapa helm ke tangan ini melem? Aduh, ada yang mau bongon, meripet. Ini nganggon helm. Nganggon. Oh, nganggon helm. Berarti lengkap. Lengkap. Kan sing tilang. Sing. Sing tilang. Aing. Masih stop. Sing, masih. Sing, masih stop. Aing. Oh, di rahasia liwat jauh ni. Di jauh. Di Ubung. Tidak. Tidak ada rasa. Tuni. Nyi mara ngorta sing tawang cang di Ubung ada rahasia. Untung nyi lolos. Lolos cang di Berintik benang kau. Sing ke Ubung. Ada rahasia tuh. Iya. Nah, to gumi kéné jelema kéné ben telu wong Indonesia. Bongol, bengkung, tutup. Halo. Aduh. Halo. Halo. Ya, cang ada sing sik telepon kok. Aduh, halo, halo. Nih, oh, telepon halo. Oh. Ayo, ayo, halo, nah. Kan telepon cang wae. Cuma pokoknya telepon wae kan. Ya, tidak. Telepon Pak Rio. Bu Rio. Halo. Halo. Selamat malam, Bu. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Halo. Halo. Selamat malam, Bu. Selamat malam, Mbak. Aduh, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah. Loh, perkenalkan dong diri Mbak. Siapa Mbak-Mbak yang duluan nelpon lo? Ya, maaf. Anu, Bu, di sini. Saya di sini. Di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Yang di sana saya. Di Ya, sini. Saya juga di sini, Mbak. Di sini saya, Bu, ya, di sana saya. Ya, orang saya juga di sini, Mbak. Aduh, bengkung. Kalau di sini saya, di sana kamu, udah ada, Bu. Oh. Oh. Kamu di sana, Bu. Ya, kamu di sana, saya di sini. Gimana, Mbaknya? Saya di sini, kamu. Saya juga di sini. Gimana, Mbaknya? Angkat ke Somang, saya berangkat. Awak ini. Halo, Bu. Iya, Mbak. Ada siapa? Siapa? Mana ada kamu? Waduh, maaf, Mbak. Mungkin Mbaknya salah sambung. Maaf, Mbak. Ini di Kota Tabanan, di Hotel Teruna Jaya, Mbak. Oh, bangkai ini, Mbak. Halo, Bu. Saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak kemalaman ya? Saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Ya, hotel kan sedia kamar, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Halo, Bu, butuh saya dua, Bu. Maksud saya nggak gitu, Mbak. Butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Kita nggak mau, Bu, butuh. Halo, Bu. Ya, Mbak. Saya menemukan kamar di sebutuh, Bu. Eh, Mbak, jangan porno, Mbak. Maksud saya tuh membutuhkan, membutuhkan, mem. Udah butuh, Mam. Lu ke mana? Mam butuh. Mam butuh caplok alu. Waduh, Mbak, mana kok porno ya, maksud saya itu memerlukan gitu loh, Mbak. Ya, Bu, saya memerlukan kamar satu, satu saja, Bu. Saya sendiri akan macam di sana.